Un mismo clip puede sentirse así o así. Sí, la imagen es la misma. Lo que cambiaron fueron los efectos de sonido. ¿Y por qué son tan importantes? Porque junto con la música son los que generan clima, los que hacen que el video se sienta real. Por ejemplo, para destacar un texto o un gráfico, podés usar un pop. Si querés generar expectativa, nada mejor que un riser. Para movimientos bruscos o cambios de escena, el whoosh es clave. Y para sumarle dramatismo y contundencia a una toma, podés usar golpes o impactos. Y así hay miles. Así que ojo con los efectos de sonido porque muchas veces son los que terminan dándole sentido y realismo al video.